candidate ngai buri ni kesi kau isu bule pap serka ke thui abo success nya thui phe bole buri ser kesi kau bo CPM ni klai ho za kha apong ka lal mo thariya deba tai sikbang ma se tong ko BJP lal mo tha lal ni kabang ma wai nai ne ti pra lal mo thabak si sala goi tongo abo se tang khai kha ti pra mo thanga lal mo tha sangai thanga pho karon tumne bagi borok hai ma ha CPM ro borok salsa 25 বছর kabang man borok CPM borok BJP aba se manik sarkar jeta communist ni rule tongoi thangsa ge अधिकार no sili angai nai borok tini bonchi tongi tongmani tolao khlai ma tongmani tini borok sikha borok tini Simon kha borok tini o bai ke sikang kangke sason khaijak mani bai sikha je प्रभु agra pasai phakya borok koboi leader ro sihotan kha ke koboi leader ang phiok nai hnene patal kene go sikha bai ke kabang ma ge ngai thangkha pia je pro khom leader phakya CPM khainai ro ti pramath phakya BJP loge relia borok loge malia na bagai ti pramath no borok lal matha hno takro bkhro borok ti pramath no lal matha hno piang tini nong thane sarare musuk abodo ati pramatha buskang sala bubagran hamzakma bubagran thamchani khorang bai sang buskang sala ok abka krabon area matarbar area te kwang ma sagawono tabok sang ok chini borok dofana thumnani bagai te chini ati prasa bubagran hamzakma na thunani bagai sang tabok kwang ma borong thani sang tabok thangnai buskang sala bubagran kok bai dage mong bai pia a thang thani wa aro borok bipran to khayo ati pramathang ka jati duruhi ati pramathang ka dharmani birodi amni bang sarane masugo abu bagra jati ni birodiya bangale birodi noy muslim birodi noy he muslim খ্রিস্টান birodi noy hindu birodi noy abu bagra bo খ্রিস্টান hindu ni birodiya bo jotton ni jar jar adhikar barani সংবিধান tongmane a adhikar se manthung abase nayo takor bkhoro amni bang tini narong thane ko sarane masugo फाइदे